nangsinai. Nangsinai, nangsinai. Tipra dopha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tiprasa ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Takhuk Biswajit Tripura, Tripura Debbarmano butharnai rokno taratari khe arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Mizo Convention tei Jagoron Chechona Moncho taratari khe arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Yakai choba cholikha. Cholikha, cholikha. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra dopha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tipra thansa ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Takhuk Biswajit Debbarma butharnai taratari khe arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention taratari khe arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakai choba cholikha. Cholikha, cholikha. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra dopha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tiprasa ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tiprasa thansa ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Mizo Convention tei Nagorik Suraksha Moncho taratari khe arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Bongni a gundami khlaima rokno taratari khe arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakai choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Tipra dopha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tiprasa ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tiprasa thansa ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Biswajit Debbarma thwimani de bajra marinai. Marinai, marinai. Biswajit Debbarma butharnai taratari khe arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Tiprasa dopha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tiprasa thansa ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Takhuk Biswajit Debbarmano butharnai taratari khe arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Mizo Convention tei Nagorik Suraksha Moncho taratari khe arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Yakai choba cholikha. Cholikha, cholikha. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tiprasa dopha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tiprasa ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Thansa Tiprasa ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Joto Tiprasa rokno. Joto Tiprasa rokno. Joto. Tini Akhaliasora rwngnok nokhlao thangnai salnwi rok, salnwini swkang je chini borom gwnang fireman takhuk Biswajit Debbarma thwimani bagwi chini kaisa khadumung tei bini phola jate kwthar wngthun, Isor khachangma rithun, aboni bagwi chwng surimung narwklaikha. Tei kha khamakha obo hai kok se je Biswajit Debbarma bwtharjakha, abo kunu accident wngwi thwima buya, kunu buino bwtharna thangwi bo dukhu manwi thwima buya. Chwng video footage rok kwbangmano nukha, Facebook o wngthun, YouTube o wngthun, borokno video khaio, borokno viral khaio. Kok hwnkhe borokni sahosno borok phunukma hai kwlaio. Hwnkhe kok khai chwng abono, tamhinani abono chwng abono ma uansuknai je chwng bo borok hai kheno sahos ma khailainai. Chwng sahos khaiwi bwswkangni chobabo chwngbo thansa khai choba ma khailaisinai. Borok ah jagao naidi, Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention borok joint movement khlaio. Je Reang Bru rok borokno je settlement rinani thangwi tongo. Government rok settlement no thangtani o borok ah jagao jate jebabe borok je otachar khlaikha, jebabe borok kok hamya saka, abo kunu mote phano Tiprasa rok sojjo khaiglak. Chwng nangkha hwnkhe choba khainai, lama o simi khaiyawi chwng sara Tripura joto jagao no chwng khainani obo bo chwng raji tongo. Hwnkhe tam hinani tei abono ang koina muchungo je joto Tiprasa rokno chwng kunu kwchak kuphur koromo kosom hinlaiyawi thansa khlaiwi choba khlaikha hwnkhe salsa chwng kwplai wngnai, salsa borokno mechenwi mannai. Tamoni hinkhe borokno already chwng saiman tongo je borok beaini babe samung khlai tongo, beaini babe chwngno otachar khlai tongo, beaini babe chini Tiprasa rokno rwkhlai tongo. Je somoyo Dumbur je current ni bagwi ban thewi riphuru twi lomwi borok aste aste Mizoram o ma tongwi ma se. Hwnkhe borokno je government se borokno twiwi phaikha je borokno oro settlement nani, Tripura o settlement nani already ghosna wngwi paikha. Hwnkhe arobo je borok rwkhlai tongo, abo tamo kok ba? Kok hwnkha hwnkhe chwngbo haino abo je chwng saimano je abo ADC area no simi se, chini ADC area o no borokno settlement nani chwng saimano. Hwnkhe borokni aro le tamo kha sajaknai tongba? Borokni aro le tamoni phan morok chanani tongba, chwng borokni bo segwi naharya, eba khe ba borokno chwng kuno, borok chwng aro chini Tiprasa rokno settlement rikha hwnkhe borokni bo kuno khoti khlai glak. Hwnkhe jodi borok amtwi hai khe no jodi choba o jora borok choba khainani logi naio hwnkhe ba chwngbo ma ongkhornai bwle, chwng thansa wngwi ma ongkhornai. Hwnkhe abono ang koinani naio, joto Tiprasa rok chwng kwchak kuphur kosom hinlaiyawi chwng thansa ma wngnai, thansa khlaiwi chwng choba khlai khe a choba no salsa successful wngnai. Hwnkhe joto phai manjak khainai rokno ani belai kheno hambai, tei khachangma manthun bini phola, bini nukhungbo haino Isor naikhlai thun. Aswk sawi no ani kok mwthak siwano, jotono no hambai tei hambai.